Duh, Ni Tuanti sang ajegég Diah Karuni. Waluya kadias ipun I Sekar Rijasa. Nah, kén nyén makandas ipun I Bunga Rijasa, ten nyén adi. Waluya kadi mamada-mada buat kaluihan déwa. Prasangga purun ia I Bunga Rijasa, marungin té buat manis barak bibih i déwané. Tur maning tios katekening punika, wantah dia pantes ngemahang saskarané. Iya, Ki Bintang. Rahina kala Matara. Yaning ngrerehang irika ri sajeroning akasané, mokadipun I Bintang wantah ja kadaha. Ring cecingak I Mas Mirah. Mokadipun I Bintang, gumanti mamada-mada buat liat kukudan I Déwa Diah Karuni. Nah, apa buin di kalaning I Déwa makijapan nyén to adi Diah Karuni. Waluya kadi kabiaran bintang ané ada ditu di langité. Ika matra dalam. Nah, buina makejang yén tialihang ri sajeroning daging sekar. Ada ya i bunga teratai, nah kéto. Ada i bunga padma. Tuwin makanti ring i sasih prawani. Nah, kauhin lantas ya i kembang teratai, dikalaning bolané galang apadang sasih purwaniné. Yan cang purun mamareng. Yadiastun di galang sasihé nyunar galang, mawasana pangkah gumanti purun mamada-mada. Ring prarain I Mas Mirah Gumanti purun lantas ia I Bungan Teratai kasinarin antuk ia I Bulan. Gumanti marengin buat kajegegan di jiwa. Dikala ditu lantas I Kembang Teratai, gumanti lantas jikuk, sawiréh mamada-mada dibuat kajegegan adi. I Bulan Compéng dadin Nah, kéto nyén masih Ida Sang Hyang Swatingsu nyén tuah. Tuah kalah tekéning kajegegan I Déwa, sinah dadi bulan ané compéng di langité. Ratu Padidi. Wih, Déwa Ratu Agung. Adi, adi Diah Karuni, tuah sing ja ada ané ngalahang, buat kajegegan padéwékan I Déwa.